Me quedaba callada mientras él hacía bromas sobre mi peso frente a todos. Reía para no llorar. Aguantaba para no estar sola. Hasta que un día me dije, ya basta. Bajé 30 kilos, pero más importante, solté su voz en mi cabeza. Me acuerdo de esa noche como si fuera ayer. Vestido negro, labios pintados, el pelo planchado con cuidado para que no se esponjara. Me había puesto perfume como si eso pudiera tapar el miedo. Los ojos hinchados de tanto obligarme a no llorar. Me miré al espejo antes de salir y me dije, por favor, que hoy no diga nada. Soy Julieta. Tengo 28 años y trabajo en atención al cliente en una tienda de ropa. Esta es la historia de cómo terminé aceptando humillaciones disfrazadas de chistes hasta que un día dije, no más. Él solía burlarse de mi peso. No era un insulto directo gritado en mi cara. Era peor. Eran las risas frente a otros, los comentarios casuales, los ya vas a llorar por nada. Frente a sus amigos, se lucía. Decía cosas como, cuidado con el postre, que luego no cabe en la silla. Todos se reían. Yo también. O fingía hacerlo. Con la cara roja y las manos sudorosas. Al principio no fue así. Era encantador. Me escribía buenos días antes de que sonara mi alarma. Me esperaba afuera del trabajo aunque lloviera. Me decía que le gustaba mi risa, que mis ojos se cerraban mucho cuando sonreía. Me sentía linda, querida. Por primera vez pensé, alguien me ve como soy. Por eso me costaba tanto reconocer cuando cambió. Porque empezó con indirectas tan suaves que dolían sin dejar marca. ¿Segura que quieres otro taco? Lo decía riendo, dándome un beso en la mejilla. Luego empezó a decirlo más fuerte, más seguido, y frente a gente. Una noche en una carne asada dijo, Julieta se va a acabar todas las tortillas y la dejo. Se rieron todos. Yo tragué saliva. Me ardieron los ojos. Me fui al baño y me mojé la cara para no llorar. Cuando salí, me abrazó y me susurró, ay, ya no hagas drama. Era así siempre. Comentario, risa, disculpa disfrazada. Es humor, no te lo tomes tan en serio. Y yo me quedaba callada. Me decía a mí misma, es su forma de ser. No voy a arruinar la noche. Pero se fue acumulando. Empecé a pensar 2 veces antes de pedir comida frente a él. Evitaba reuniones para no ser el blanco de sus bromas. Me miraba al espejo y escuchaba su voz en mi cabeza diciéndome que marcaba todo, que debería cuidarme más. La verdad, me dolía más su seguridad que sus palabras. Esa forma en la que estaba convencido de que tenía derecho a reírse de mí. Como si yo fuera frágil por ofenderme. Como si mi dolor fuera exagerado. Y yo me culpaba. Me decía, quizá soy yo. Quizá debería aguantar. Porque al principio él me había hecho sentir tan especial. Y pensaba que si protestaba mucho, lo iba a perder. Hoy no entiendo cómo aguanté tanto. Pero en ese momento me daba más miedo estar sola que escuchar su risa a costa mía. Al principio no había nada que me hiciera sospechar. Él era el tipo que todas mis amigas envidiaban. Atento, bromista con ese carisma fácil que hace que todo el mundo se sienta cómodo. Yo me sentía la más afortunada. Nos conocimos en la fiesta de una amiga en común. Yo estaba incómoda, sentada al fondo con mi vaso de refresco, pensando en irme temprano. Él se me acercó como si nos conociéramos de siempre. Me preguntó mi nombre, qué me gustaba hacer, a qué me dedicaba. Me escuchaba de verdad, asentía, me hacía preguntas. Me reí más esa noche que en todo ese mes. Empezamos a salir poco después. Me mandaba mensajes de buenos días antes de que yo abriera los ojos. Me recogía en el trabajo, aunque saliera tarde. Caminábamos por el parque comiendo elotes y compartiendo un refresco, como si no hubiera nada más importante. Me tomaba fotos sin que me diera cuenta, y cuando protestaba me decía, quiero guardar tu cara cuando sonríes. Recuerdo una noche en particular, llovía y estábamos empapados, esperando el camión. Él se quitó su chamarra y me la puso encima. Me besó en la frente y dijo, no quiero que te enfermes. Yo me sentí cuidada, querida, elegida. Decía que le gustaba mi cuerpo tal como era. Que no quería que cambiara nada. Me abrazaba fuerte y me llamaba mi mujer. Era el tipo de novio que presumes. Que todas decían ojalá me tocara uno así. Por eso fue tan confuso cuando empezó a cambiar. Porque no fue un día. Fue un proceso tan lento que ni cuenta me di. Al principio eran comentarios chiquitos. ¿Ya vas a pedir postre otra vez? Dicho riendo con un beso después. Yo lo dejaba pasar. Me decía, es broma. Me quiere igual. Luego empezó a decirlo frente a amigos. Aguas que Julieta se come todo. O no vayan a dejar el pan cerca. Todos se reían. Yo también. O fingía. Porque no quería ser la amargada. Porque me daba pánico hacer un escándalo. Cuando le decía que me dolía, se molestaba. Me decía, ay, ya vas a empezar. Todo te duele. O peor, si te doliera tanto, ya habrías hecho algo al respecto. Eso me dejaba muda. Porque me hacía sentir culpable. Como si fuera mi obligación no ofenderme. Como si mi cuerpo fuera un problema que debía resolver para que él dejara de hacer bromas. Pero yo seguía ahí. Aferrada a esos recuerdos buenos. A las caminatas, los elotes, la chamarra en la lluvia. Me repetía, es solo su humor. Me ama igual. Porque necesitaba creerlo. Porque la idea de perderlo me aterraba más que cualquier broma. Te juro que al principio no entendía por qué me dolía tanto. Era un comentario aquí, otro allá. Tan chiquitos que hasta yo me sentía ridícula por molestarlos. Pero se fueron acumulando como piedras en la mochila. De pronto ya no podía con el peso. Recuerdo la primera vez que me hizo sentir incómoda. Fue en la casa de su hermana.
Habían pedido pizza y yo tomé otra rebanada. Él me miró con esa sonrisa suya y dijo, ¿segura? Luego te quejas de la panza. Todos rieron. Incluso su hermana. Yo también reí. Pero tragué la pizza como si me supiera a ceniza. Esa noche me revisé el vientre en el espejo pellizcando los rollitos diciéndome, ya no pidas más. Después empezó a hacerlo con más confianza. En el cine, rodeados de amigos, Julieta siempre quiere las palomitas con extra mantequilla, ¿verdad? Yo reí bajito, bajé la mirada. Él me abrazó para que pareciera cariño. Me besó la cabeza. Como si eso borrara la incomodidad. A veces lo decía solo para mí. Caminando de regreso a su casa, en voz baja, amor, cuídate un poco más, sí. Lo digo por tu salud. Sonaba tan razonable que me dejaba sin argumentos. Me hacía sentir que estaba siendo terca e inmadura al no aceptar una ayuda. Empecé a modificarme. Pedía menos comida cuando salíamos. Me aseguraba de decir no al postre aunque me doliera. Me anticipaba a sus comentarios. Evitaba los lugares donde vendieran mis comidas favoritas. Cuando estaba con amigas, me daba vergüenza comer normal. Porque ya tenía su voz en mi cabeza diciéndome, así no vas a parar nunca. Lo peor fue que empezó a hacerlo frente a todos. En fiestas, reuniones, cenas. Una vez en una carne asada con sus amigos me sirvió un plato y dijo en voz alta, ¿así está bien o le dejo la charola completa? Hubo risas. Un amigo dijo, ya güey, bájale. Pero él se rió más fuerte. Me miró como desafiándome a que dijera algo. No dije nada. Me metí un pedazo de carne a la boca aunque ya no pudiera tragarlo. Lo masticaba como si fuera goma. Sentía las lágrimas intentando salir. Otro día, en casa de mis papás, me sirvieron pastel. Él dijo, con razón ya no le queda la falda. Mi mamá se quedó callada. Mi papá fingió mirar el celular. Yo quería que me tragara la tierra. Después le reclamé y me dijo, ay, ridícula, si te duele tanto bájale al pan. Empecé a odiar las reuniones. Inventaba excusas para no ir. Decía que tenía trabajo. Que me dolía la cabeza. Él se molestaba, pero yo prefería eso a ser el chiste de la noche. A veces me hacía llorar solo con un comentario bajito en casa. Ya basta con la pasta. Te ves más infladita últimamente. Lo decía mientras me abrazaba. Yo me quedaba congelada. No quería discutir. Porque discutir con él era inútil. Terminaba siendo yo la dramática. La que no sabía reírse. Me volví silenciosa. En su casa apenas hablaba. Me mantenía ocupada limpiando platos, sirviendo bebidas. Cualquier cosa para que no me volteara a ver con esos ojos críticos disfrazados de amor. Hubo un día en especial que nunca voy a olvidar. Cumpleaños de su mejor amigo. Estábamos en un bar. Yo me había arreglado un montón. Vestido negro, labios pintados, el pelo suelto. Me sentía linda hasta que me dijo antes de entrar, ¿segura que quieres ir así? Marca todo. Ya estaba herida antes de cruzar la puerta. En la mesa, todos tomando, riendo. Y de pronto él dice, Julieta no se ríe mucho solo cuando ve el menú. Silencio corto. Risas incómodas. Yo tragué saliva. Intenté reír. Me ardieron los ojos. Me fui al baño. Me encerré y lloré mordiéndome el puño. Me preguntaba ¿por qué te quedas? Y me contestaba sola, porque te da miedo quedarte sola. Salí del baño y me senté como estatua. Cuando me abrazó para la foto, me tensé. Él sonreía como si todo fuera perfecto. Esa noche me fui en silencio en el Uber. Él revisaba su celular. Yo miraba la ventana con el maquillaje corrido. Al llegar a su casa me dijo, no hagas drama. Me acosté dándole la espalda. Escuché su respiración lenta mientras yo contenía mis sollozos. Eso fue el principio del final. Empecé a soñar con irme. Con no escucharlo nunca más. Pero aún no tenía el valor. Solo el dolor. Hay cosas que uno recuerda como si le hubieran marcado la piel. Y para mí fue esa noche en el bar. Porque aunque ya había pasado antes, aunque ya me había tragado sus comentarios 1000 veces, esa vez algo se rompió sin remedio. Era el cumpleaños de uno de sus amigos. Yo no quería ir. Sentía un hueco en el estómago desde el día anterior. Me imaginaba sentada ahí, esperando el comentario. El momento exacto en que me volvería la burla del grupo. Pero él insistió. Dijo que si no iba, todos iban a decir que era amargada. Que estaba arruinando la noche antes de que empezara. Así que fui. Me arreglé más de lo normal. Vestido negro, maquillaje que cubriera mis ojeras. Perfume que me hacía sentir más segura de lo que estaba. Me miré al espejo antes de salir y me dije, por favor, que hoy no diga nada. En el Uber íbamos callados. Yo apretaba la bolsa en mi regazo. Él revisaba el celular. Cuando me vio de reojo, dijo, ¿por qué tan callada? Le contesté, estoy bien. No quería pelear antes de llegar. No quería darle más munición. Al llegar al bar, saludos forzados, abrazos incómodos. Yo me senté a su lado, apretando las rodillas. Pedí una cerveza, aunque no tenía ganas. Solo quería tener algo en las manos para no sentirme tan expuesta. Al principio todo fue normal. Risas, chistes tontos. Yo apenas hablaba. Escuchaba más de lo que decía. Fingía sonrisas. Él estaba en su elemento. Contaba anécdotas, hacía reír a todos. Lo admiraba un poco por eso. Por lo fácil que se le daba brillar. Pero con la segunda ronda empezaron los chistes pesados. Alguien contó uno sobre novias dragonas y todos se rieron. Yo apreté los labios. Sentí sus ojos en mí. Sabía que venía. Y vino. Julieta no se ríe mucho solo cuando ve el menú.
Silencio. Risas bajas. Una amiga murmuró, ya güey. Yo me congelé. No supe qué cara poner. Tragué saliva. Intenté forzar una risa, pero no me salió. Él me pasó el brazo por los hombros como si nada, dándome un beso en la cabeza. Relájate, amor, es broma. Me ardieron los ojos. Pedí ir al baño. Me levanté con las piernas temblorosas. Escuché a alguien decir que mamón mientras me alejaba. El baño estaba vacío. Cerré la puerta con pestillo. Me apoyé en el lavamanos. Me miré al espejo. La cara roja. El maquillaje corrido. El vestido que tanto me había gustado de pronto me parecía grotesco, marcando cada curva que yo quería ocultar. Y lloré. Lloré tapándome la boca para que no se oyera. Me dolía todo. La panza por aguantar el llanto. La garganta por tragármelo. Me repetía ¿por qué sigues aquí? ¿Por qué te haces esto? Pero no tenía respuesta. Solo miedo. Miedo a quedarme sola. Miedo a admitir que me había equivocado con él. Miedo a que nadie más me quisiera. Me limpié la cara con papel del baño. Me di unos golpecitos suaves en las mejillas para bajar el color. Me dije, no llores más. No hagas un escándalo. No arruines la noche. Cuando salí, ya estaban en otra conversación. Él ni se volteó a verme. Me senté de nuevo. Tomé mi cerveza caliente. Me quedé mirando la mesa. Evitaba mirarlo. Evitaba todo. El resto de la noche fue borroso. No recuerdo casi nada de la charla. Solo su risa fuerte. Solo mi silencio. Solo mi mano apretada en la falda para no temblar. En el Uber de regreso, él iba revisando sus notificaciones. Yo miraba por la ventana. Ni siquiera lloré. Sentía un cansancio tan profundo que no tenía energía ni para eso. Al llegar a su departamento me dijo, ¿ya vas a hacer drama? Le contesté bajito, no. Me acosté dándole la espalda. Escuchaba su respiración lenta, tranquila. Como si nada hubiera pasado. Como si nada importara. Yo me quedé despierta, mordiéndome el labio para no sollozar. Pensaba, de verdad este es el amor que quiero. Fue esa noche la que me marcó. No porque fuera la peor humillación, ya había soportado otras, sino porque fue la primera vez que pensé de verdad en irme. En no volver a permitirlo. Fue el principio del final, aunque tardara en concretarse. Me di cuenta de que él no iba a cambiar. Que si algo tenía que cambiar, era yo. No fue al día siguiente. No fue inmediato. No tuve un ataque de dignidad súbita donde le grité en la cara y me fui. La verdad es mucho más sencilla y más triste. Fue sola, en silencio, en mi baño, llorando. Después de esa noche en el bar, no quise hablar con nadie. Apagué el celular. Evité a mis amigas. Evité hasta a mi mamá. Llegué a casa, me quité los zapatos y me dejé caer en el piso de mi cuarto. Me abracé las piernas y lloré ahí, con la cara hundida en las rodillas. Cuando se me acabaron las lágrimas, me levanté para ir al baño. Me miré al espejo. Ojeras, maquillaje corrido, cara hinchada. Me quedé un buen rato viendo a esa mujer que no reconocía. Y me dije en voz baja, ya basta. Lo repetí varias veces. Como un mantra. Ya basta. Ya basta. No fue valiente. Fue desesperado. Sentí que si no me lo decía así, no iba a poder hacer nada. Porque en ese momento me di cuenta de que no podía seguir más. Que no quería convertirme en alguien que se tragaba humillaciones para no dormir sola. Me pregunté si de verdad merecía eso. Si mi mayor miedo, quedarme sola, era tan terrible como para aceptar ser el chiste de alguien. Recordé su brazo pesado sobre mis hombros mientras se reía de mí. Recordé mi sonrisa falsa. El baño del bar. El papel áspero quitándome las lágrimas. Me dolía todo. La garganta de tanto contenerme. La cabeza de tanto pensar. El pecho de tanta rabia. Esa noche no dormí bien. Di vueltas en la cama. Soñaba que discutía con él. Que le gritaba. Que le decía todo lo que nunca me había atrevido. Me despertaba sudando con el corazón acelerado. Al día siguiente no le contesté los mensajes. Él mandaba textos como si nada. ¿Qué onda? Ya se te pasó. No seas exagerada. Háblame. Yo los veía aparecer en la pantalla, uno tras otro. Y no respondía. Me fui a caminar. No tenía rumbo. Solo quería moverme. Sentir que estaba haciendo algo. Compré un café en un puesto y me senté en una banca. Miraba a la gente pasar. Familias, parejas, amigos. Todos riendo, conversando. Y yo ahí con el café frío en las manos, sintiéndome más sola que nunca. Pero también un poco más libre. Porque aunque dolía, sabía que ya no quería volver. Que no iba a disculparme por haber llorado en el baño. Que no iba a reírme nunca más de algo que me doliera solo para que él estuviera cómodo. Ese fue el momento. No fue heroico. No fue bonito. Pero fue mío. Te juro que no fue mágico. No fue un cambio de un día para otro. No hubo un montaje de película con música motivadora mientras corría por la ciudad y de pronto ya era otra persona. Fue lento, feo, incómodo. Fue yo peleándome conmigo misma todos los días. Después de esa noche, después de ese ya basta susurrado frente al espejo, pasé semanas sintiéndome vacía. No le hablé más. Él siguió intentando, mensajes, llamadas, audios largos donde me decía que estaba exagerando, que no sabía tomar una broma, que él no era el malo. Los escuchaba, me dolía el estómago, los borraba. Apagué el celular por ratos para no tentarme a contestarle. Me sentaba en la sala con las luces apagadas, sintiendo el silencio como un animal vivo. Lloraba mucho. A veces sin saber por qué exactamente.
Me dolía todo, pero sobre todo me dolía haberme permitido tanto. Un día me levanté temprano, sin plan. Me puse tenis viejos y salí a caminar. Sin música. Sin rumbo. Caminé hasta que me dolieron las plantas de los pies. Compré un café en un vaso de unicel y me senté en una banca. Sentí el sol en la cara. Fue la primera vez en semanas que me sentí un poco viva. Empecé a hacer eso todos los días. Caminar. Respirar. Sentir mi cuerpo. No era ejercicio como tal. Era moverme para no quedarme pegada a mi tristeza. Eventualmente me animé a buscar ayuda. Busqué una psicóloga comunitaria porque no me alcanzaba para otra cosa. Me daba pena contarle. Decirle que me quedé tanto tiempo aguantando. Pero ella me escuchaba en silencio. Me hacía preguntas que me dolían más que cualquier insulto. ¿Por qué te quedabas? ¿Por qué pensabas que merecías eso? ¿Para quién estabas tratando de ser perfecta? A veces salía de la sesión sintiéndome drenada. Con los ojos rojos. Pero regresaba la siguiente semana. Porque aunque dolía, dolía distinto. Dolía como limpiar una herida en lugar de dejarla podrirse. Empecé a comer mejor, pero no por castigo. No por miedo a sus comentarios. Sino porque estaba harta de sentirme mal. Cocinaba cosas sencillas. Verduras salteadas, pollo al horno, arroz. Al principio me salían feas. Aprendí poco a poco. Después me metí a un gimnasio chiquito. Me temblaban las piernas el primer día. Sentía que todos me miraban, que se burlaban. Pero la dueña, Mariana, me recibió con una sonrisa. Me dijo, aquí nadie te va a juzgar. Vamos poco a poco. Y así fue. Poco a poco. Caminadora. Bicicleta. Pesas pequeñas. Ella me celebraba cada logro. Hoy hiciste 5 minutos más. Hoy no paraste a mitad. Empecé a sentir mi cuerpo fuerte. Capaz. Fueron más de 12 meses. Bajé 30 kilos. Pero la verdad es que eso fue lo de menos. Lo que más me importaba era que me veía al espejo y no escuchaba su voz. Escuchaba la mía. Mis amigas fueron clave. Carla me sacaba a tomar café aunque yo dijera que no quería. Fabi me mandaba memes tontos a las 2 de la madrugada para que me riera. Una vez les conté todo con detalles. Me abrazaron tan fuerte que casi me deshacen. Te mereces algo mejor. Te mereces algo tuyo. Te mereces quererte. Lloré como niña chiquita ese día. Pero salí de ahí más ligera. Él intentó volver. Cuando empezó a ver mis fotos, cuando supo que me veía distinta. Mandaba mensajes diciendo que extrañaba a la Julieta de antes, que ahora te crees mucho, que yo también he cambiado. Nunca contesté. No necesitaba nada de eso. No me hacía falta su validación. Ni siquiera me daban ganas de pelearle. Era como si ya no me doliera. Solo me daba lástima. Empecé a vestirme como quería. Sin pensar en si marcaba mucho. Pedía postres sin disculpas. Me reía sin taparme la boca. Caminaba con la frente en alto. No todo se curó. Hay días en que su voz vuelve en mi cabeza. Cuando me siento hinchada. Cuando me pruebo ropa. Pero ahora sé callarla. Sé decir, no me hables así. No fue venganza. No fue para que él se arrepintiera. Fue para mí. Para dejar de odiarme por quedarme. Para perdonarme por no irme antes. Para poder mirarme al espejo y decir, te veo. Te creo. Te quiero. La ruptura real no fue una gran pelea. No hubo gritos ni platos volando, ni un público aplaudiendo mi valentía. Fue mucho más sencillo. Y mucho más definitivo. Él empezó a buscarme otra vez cuando ya había pasado tiempo. Cuando supo por amigos en común que había cambiado. Que me veía distinta. Que me notaban más feliz. Más ligera. Más yo. Al principio me mandaba mensajes casuales. ¿Cómo has estado? Como si nada hubiera pasado. Yo los ignoraba. Después subió el tono. Audios largos diciendo que había estado pensando mucho. Que extrañaba nuestras salidas. Que nadie lo entendía como yo. Que merecíamos intentarlo otra vez. Lo escuché. Y me dolió un poco. No porque quisiera volver, sino porque me recordó a esa yo que habría saltado de emoción por ese mensaje. Esa que se habría sentido elegida otra vez. Pero ya no era ella. Me di un día para pensarlo. Caminé por el parque con un café en la mano, escuchando mi propia respiración. Recordé todo. Sus bromas. Las risas de sus amigos. El baño del bar. El nudo en la garganta. Mi propia voz diciéndome ya basta frente al espejo. Y supe que no tenía nada más que explicarle. Nada que ofrecerle. Nada que pedirle. Cuando le contesté no escribí un párrafo dramático. No le solté toda mi rabia acumulada. Solo puse, no. Ya no quiero. Cuídate. Vi que lo leyó. No contestó en ese momento. Más tarde me llegaron varios mensajes. Iban de la rabia al chantaje. Te crees mucho ahora. No eres la misma. Te lavaron la cabeza. Tenía razón. Ya no era la misma. Lo bloqueé. Me temblaron las manos. Lloré un poco. No porque quisiera volver, sino porque estaba despidiéndome de algo que había sido importante para mí, aunque me hiciera daño. Mis amigas me abrazaron cuando se los conté. Carla me dijo, estoy tan orgullosa de ti. Fabi me apretó la mano y dijo, era hora. Yo solo asentí, limpiándome las lágrimas. No fue épico. No fue heroico. Fue mío. Y por primera vez en mucho tiempo me sentí suficiente. Hoy todavía pienso en todo eso. No para atormentarme, sino para acordarme de quién era y de quién ya no quiero volver a ser. A veces me despierto recordando sus bromas y me arde un poco el pecho.
Pero ya no me quema igual. Bajé 30 kilos, sí. Pero no fue solo el peso físico. Fue quitarme su voz de mi cabeza. Fue soltar la culpa de no ser suficiente. Fue dejar de pensar que tenía que reírme de lo que me dolía para que me quisieran. Hoy como lo que quiero sin disculpas. Me visto para mí. Me miro al espejo y a veces todavía veo inseguridades, pero ya no las dejo hablar tan fuerte. Si escucho su voz crítica en mi cabeza, la detengo. Me digo, no tienes derecho. No digo que soy perfecta. Hay días en que recaigo. Días en que me siento fea, insuficiente. Días en que me recuerdo llorando en el baño del bar y me duele. Pero ahora sé abrazarme en esos momentos. Sé decirme, no mereces eso nunca más. Mis amigas me siguen acompañando. Nos reímos, salimos a tomar café, hablamos de todo. Ellas me recuerdan que soy más que un cuerpo, más que un chiste para alguien más. Y yo intento recordármelo también. No busqué venganza. No bajé de peso para que él se arrepintiera. No publiqué fotos para que viera lo que perdió. Lo hice porque estaba harta de sentirme chiquita. Porque ya no quería vivir pidiendo permiso para existir. A veces me preguntan si lo odio. No. Ya no. Creo que odiarlo me mantenía atada. Hoy solo espero que algún día entienda el daño que hizo. Pero no es mi responsabilidad enseñárselo. Me duele pensar en la Julieta que se reía mientras se moría por dentro. La que se tragaba las lágrimas para no arruinar la noche. Pero también estoy orgullosa de ella. Porque un día, aunque tarde, dijo, ya basta. No busco ser perfecta. Solo quiero ser mía. Comer sin miedo. Vestirme sin disculpas. Amar sin mendigar respeto. Y sobre todo, no volver a ceder lo que soy para que alguien más esté cómodo.